أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, Party Leader and Secretary General, Mr. Saidy Khan, the artist, m baariŋ musoolu from Brufut Ghana Town. Ŋa ali kontoŋ ka ali tentu ka ali jayi. N seewoota baake ali la futuwolu jaŋ, Brufut Ghana Town, puru musoolu ye naa jaŋ bii ka nte muta Faati Alhaji Ousainou Darboe faŋo la ofisoo to, wo mu buuɲaa baa le ti. UDP la buuɲaa leŋ, bari m bee la jikimoo, His Excellency, the People's President, wo le la buuɲaa mu. Aduŋ ɲiŋ ye n seewoo baake, kaatu m be sele kaŋ jaŋ ne, n niŋ musu kafoo doo fanaŋ benta, i be finti la Alhaji Ousainou la office meŋ keta democracy ti. Muŋ ne ye i sama naŋ jaŋ? I ko n na tombondirinoo meŋ be loo naŋ ɲe Kanifing Municipality, Talib Ahmed Bensouda, wo musoolu le naata kodoo sama naŋ ko itolu le be a la nominationoo joo la. Saayiŋ, wo fasaroo mu meŋ ti, wo leŋ ko United Democratic Party is the people's party. Ɲiŋ maŋ ke partiyo ti meŋ ye a loŋ ko moo dantaŋ naata i faŋo la interest kamma, tapaleeyaa kaŋ, ye partiyo buusi moolu bulu, ye partiyo toolaa moolu la partiyo la, warata moolu la parti nte. UDP maŋ ke wo partiyo ti. UDP maŋ ke parti ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i si bankoo la naafuloo taa, ye a dundi politikoo to. Wala Ousainou ka a fo daameŋ, waati wo waati a ka a sisoo konkoŋ dulaa wo dulaa duniyaa kono, ka a tandi ko United Democratic Party na politikoo kodu senuŋo, wo le ka a taamandi, moolu la kodoo lem. Aduŋ wo le fanaŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a si labaŋ. Kaatu tapaleeyaa, baataroo, wo nene maŋ labaŋ duniyaa kono. Woto alitolu UDP musoolu, ko ŋa a fo democracy ye ɲaameŋ, Alhaji Ousainou Darboe, niŋ i ye a je a be laa la a la buŋ kono, a be siinoo la, alitolu lem. Wo ŋa meŋ fo Madina ye, n ko a ye ko, UDP la politikoo, nte le national campaign manager ti de. Bari hani nte faŋo, nte haaɲi la ŋa n kuŋo seyiŋ UDP musoolu la, kaatu politikoo mu alitolu le taa ti, niŋ ali lafita meŋ na, wo le be ke la bankoo kaŋ, aduŋ alitolu le wo taamanseeroo tandi n na ɲiŋ local government election. Woto m be ali tentu la, m be ali jayi la, bari ka a tandi ali la fanaŋ ko, ali be meŋ na kuwo to, ali te foroyaa la wo ti de. Gaɲewolu meŋ semboo warata, i faramansata ɲiŋ local government election, musoolu le gaɲeeta. Abbey Bangura le gaɲeeta, Nene Isatou le gaɲeeta. Banjul Barrow niŋ a la tapalee moolu ye miliyoŋolu dundi jee ɲaa wo ɲaa, ye karitewo saŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ Bintu Kaba Jaiteh boyindi noo. Woto Jenaba Jobe be ɲe OIC meŋ ye a loŋ ko Barrow ye karitewo meŋ soto jee presidential election, wala na ɲiŋ karite faŋo, nte ko m be campaign ke la jee dammaa le. Jenaba Jobe, a kiliŋ, Adama Barrow niŋ Ibrahima Silla niŋ Dou Sanno aniŋ Lamin Cham, a ye i bee busul fo i kuŋo lawlawta. United Democratic Party dammaa le ye wo noo. Bari n si a tandi ali la ko, ka ali laamaaniyandi ko, ali ye kuu wo kuu ke politikoo to, ali te nimisa la a la, inshallah bi idnillah. Kaatu UDP la mansayaa ɲiŋ bankoo kaŋ, wo mu baayi bayiloo ti, Adama Barrow faŋo ye wo suutee le. M bota karite fayoolu to. 100 wo 100, siidulaa 16, i bee ko i faata Barrow la. Niŋ i ye opposition la karitewo bee kafu, Barrow, NPP, UDP, niŋ i ye kunna taki, UDP ye Barrow daŋ kasi karitewo meŋ na, a siyaata karite kese wuli seyi ti. I ye a loŋ m buka ɲina de. N ka n hakiloo tu Gambia politikoo to baake. Janniŋ luŋ kiliŋ Alhaji Omar Wali niŋ Alhaji Ousainou be interview la jaŋ. Waatoo maŋ hillaa faŋ ko m be duŋ na UDP. Waatoo Barrow pareeta jamfaa la. Alhaji Ousainou ko a ye ko, a ko a ye ko kendiŋo ɲaa si a hakiloo tu de. Niŋ i bota UDP, hani Ceesay Kili Daaji, wo le be daraja le. Bari a maŋ daŋ wo ti, a naata kuma doo fo, a ko, i karamoo be i nindi la ɲooboriŋo la. A ko i ko niŋ i niŋ moo benta, a fo a ye duu doroŋ, i be a boyindi la le. A ye moolu boyindi, a ye moolu boyindi, fo a faratata, saayiŋ a ka naa a karamoo le ka naa ɲooboriŋo ke. Mbiriŋ ko duu, a karamoo ko duu daa duu doroŋ, a ye a boyindi bankoo. So Adama Barrow, i ko keebaa kumoo mu suluubu wo le ti. Saayiŋ wo duu daa duu, wo le ɲapita i kuŋo kaŋ ɲiŋ local government election. I be siirariŋ State House, i be kodoo bondi la. Adama Barrow ko a ye 5 million le dii n na Scorpionsolu la. Tuma meŋ na wolu gaɲeeta, i halakita, fo i jikilateeta, a maŋ feŋ ke i ye. Kabiriŋ Gambia fondinkewolu, kaatu Gambia fondinkewolu le fintita i ye karitewo fayi UDP niŋ Alhaji Ousainou Darboe ye, a ko m batu ŋa naa, ŋa i sama naŋ, ŋa miliyoŋ 5 dii i la. Barrow ye miliyoŋ 5 le dii Scorpions la. Yaya Jammeh ye miliyoŋ 19, feŋ laata a kaŋ, a ye wo le dii wolu la kabiriŋ i gaɲeeta nuŋ jana. Yaya Jammeh ye kordaalu le dii wolu la. Wo kordaalu, niŋ i ye i la value jiibee kii, kordaa wo kordaa, a siyaata 1 million ti. Barrow la miliyoŋ 5, niŋ i ye a talantala, a maŋ wuli 100 sii. Ntolu UDP, ntolu be meŋ to, wo leŋ tiliŋo, aniŋ ka fondinkewolu sembentuyaa. Niŋ i ye Koinatu Kaadoŋ jiibee, Alhaji Ousainou Darboe ye fondinkewolu meŋ barakandi, ka bo Foodee Danjoo, ka naa fo Rohey Malick Lowe, a nene maŋ ke bankoo la taarikoo to, musoo ye ke mayor ti. Ka naa fo Talib Bensouda, ka naa fo Landing Sanneh. Modou Lamin Bojang, wolu bee meŋ ye a loŋ ko Alhaji Ousainou ye i barakandi, wolu fanaŋ ye moo wuli-wuloolu le barakandi Alhaji Ousainou la darajoo niŋ a la buuɲaa to. Barrow ye 5 million le dii Scorpions la. Talib Bensouda ye meŋ dundi fondinkewolu sembentu, a siyaata 100 million ti. A ye projectolu samba naŋ, a ye fondinkewolu taa dookuwo la puru i si loo noo i faŋ ye, i kana ke moo ye joŋ ti. Tubaaboolu ko, before you give me fish, teach me how to fish. Ntolu ka wo le ke. Ntolu buka moo neenee. Ntolu UDP buka hadamadiŋo muta ko siisewo. Barrow ye wo le fo de, aniŋ a la moolu. I ko moo be moo to, wolu ka munta le ko siisewo, niŋ i ye maanoo yuru-yuru doroŋ i be i soto la le. Bari nte ŋa a loŋ ne ntolu la Scorpionsoolu, wolu maŋ ke toolee ti, i be dookuwo la bankoo le, i ye a loŋ ne ko bankoo moolu, wolu ŋaniyoo be i ye le. I ye a loŋ ne ko niŋ Ousainou Darboe la mansakundaa be siiriŋ jaŋ nuŋ, nte 5 million dalasis fo la, 5 million dollars m be wo le fo la. Aduŋ a be soto siloo le kaŋ, a te ke la tapaleeyaa ti. I ye taa Bakary Badjie yaa, i ye cekoo sign on Central Bank, Central Bank cekoo leŋ. I ye naa i ko Adama Barrow le ye wo dii fondinkewolu la. N ko, hani n na kiyankoolu, wolu te soŋ na i ye i neenee wo la waay. Kabiriŋ i ye wolu neenee airport kuwo la saayiŋ. Moo buka, ok, Honorable Lamin Ceesay, Kiang West, ite daa ti jee, ite mu n na moo kende baa le ti. N ka ɲiŋ kumoo meŋ fo ite daa ti jee, kaatu ite ɲaamenta le. Bari tooɲaa tooɲaa la, m be meŋ fo la, Barrow te kiyankoolu neenee la noo. 5 million for a whole team after they suffered. 5 million from the state coffers. That's our money. N na naamu kodoo leŋ. Woto Gambiyankoolu, ali kana soŋ ali la kodoo, i ye naa i ye a taa i ka ali neenee a la. Ka a ye meŋ ke Medina Serigne Mass. I ye masiŋo taa i ye a dii moolu la. Wo masiŋ kiliŋo, i naata, baawo wolu ye saatewo diŋo le je, baayi Njaga taa la. I ko i be karte, i naata i ye wo masiŋo buusi i bulu. Mankasiinoo kono, i taata bantaba to, i ko mennu ke support dulaa to, i ye wo masiŋo dii wolu la, wolu ye muŋ ne ke a la? Baayi Njaga ye meŋ ke Medina Serigne Mass kono, a keta taarikoolu ti UDP, fondinkee kiliŋ, aniŋ a ɲoŋ fondinkewolu, aniŋ musoolu mennu ka munta ko alitolu, rahi kaaɲolu. Barrow la barumaa meŋ be Medina Serigne Mass, niŋ i ye continuer, millionaireolu, plastiyolu, ɲiŋ fondinkewolu ye i busul le fo i ye i kaŋo suruŋ. Wo le keta Medina Serigne Mass. Yoo, i maŋ a je. Aha, niŋ Alhaji Ousainou, m bi taa Medina Serigne Mass, m be n na celebrationo ke jee. Kaatu gaɲee jamaa le be ɲiŋ gaɲewolu kono. Ali ɲoŋ musoo le fintita Salikeɲe. A ye meŋ ke Barrow la, Salikeɲe saatewo kono. A ye Alhaji Ousainou diŋolu barakata le de. I ye a loŋ a jabinta nana ye a fo a ye le, a ko a ye Ba Ousainou, n ko, saayiŋ ite ye i sii baŋ. I fanaŋ ye diŋolu le wuli, ntolu niŋ Barrow bula. I wo diŋ kiliŋ, Lamin Dambun Diba diŋo. Wo le ye kuu ke Salikeɲe meŋ ye a loŋ ko, bari niŋ i ye politikoo la taarikoo loŋ, a te i tereŋ na. Barrow niŋ a la kee kandaŋ woorowula, wolu le denta Rohey Malick Lowe la. I ye a dambe naŋ a maŋ wuli kiliŋ sii, a ye kodoo le taa, a ye karitewo le saŋ. N na musu kiliŋ Salikeɲe, a ye wo taa doo bayi. Woto alitolu UDP musoolu, n ka meŋ fo ali ye, wo leŋ, n na politikoo mu alitolu le taa ti, nte faŋ campaign manager, nte mu ali la mbayifaloolu le ti. So m be ali tentu la, m be ali jayi la, ka UDP musoolu bee kumandi ko, ŋaɲoo boriŋo ke gaɲeeta, saayiŋ grand combat le tuta. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko UDP musoo, wo niŋ moo te beŋ na kuu to, a ye a boyindi. Woto ŋa ɲiŋ campaigno, ŋa a dii ali la le, démocratie ye a taa jaŋ ne, ŋa a loŋ Jarra musoolu be a taa la le, North Bank musoolu be a taa la le, URR musoolu be a taa la le. Ɲiŋ nomination field, musoolu dammaa le be a joo la. Alhaji Ousainou Salah te bututoo bondi la kotenke. Bituŋ UDP musoolu, ali be daa wo daa, bituŋ Aja Binta ŋa a loŋ ate be CRR taa joo la, ate kiliŋ se wo joo noo. N na brother Mr. Saidy Khan, thank you very much. N seewoota baake. N ka artworks jamaa le je, bari ɲiŋ doo, it's outstanding. Ŋa artworks soto mennu ye a loŋ ko moolu ye i artwork ke n ye. Bari definitely this is outstanding in so many ways, and the timing, aduŋ i ye dendikoo meŋ duŋ n ye faŋo. Alhamdulillah, Ala tentoo leŋ. Fondinkewolu ye meŋ fo n ye, fondinkee kafu doo, i ko n ye ko Mr. Sabally, i lafita football jersey le, but we want the most powerful brand in the country. N ko muŋ ne the most powerful brand? I ko n ye ko yellow. Woto, Mr. Saidy Khan, seewoota baake, aduŋ n kontaanita, i sonta puru ka naa. Kaatu i nana ka portrait ke president muumee wo le, bari i maŋ soŋ i ye finti media. Moolu ye a je. So, bari kabiriŋ i ko i ye ko lafaa ye futandi alfaa baa le ma, i maŋ lafi media kuwo la ɲaa wo ɲaa, i wulita, i naata, i futata wo alfaa ma. Aduŋ n se i laamaniyandi ko i te ɲiŋ regret la, inshallah. UDP home and diaspora, here is a young Gambian with talent. Niŋ a lafita moo wo moo ye baraka, wo ka baraka le. Aja Binta de, ŋa a miira a la bitikoo to saayiŋ feŋ maŋ tu jee. N ka meŋ fo ne, i ye a bee clear le. N ka meŋ fo, n na Yellow Economic Empowerment Program, wo le be continuer la. N ka a fo ɲaameŋ ne, Aja Binta dammaa nte. UDP nkoo a be business wo la fannaa wo fannaa. Ali ŋa taa ŋa feŋolu saŋ wolu bulu. Ali ŋa taa ŋa wolu sembentuyaa, wo le be n nafaa la. Kaatu ŋa a je le ko saayiŋ i lafita politikoo ke la kodoo le la. Businessman wo businessman ka kodoo dii Adama Barrow la ɲiŋ bankoo kaŋ, a kodoo ɲiŋ a bota UDP nkoolu le bulu. Niŋ i maŋ meŋ na business support, i te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto Jaliba ka meŋ fo, janniŋ i be wula kono ɲinoo balundi la, i se suu koto ɲinoo balundi. So UDP nkoolu, ali la moo fele, national resident artist, Lamin Saidykhan. A fele jaŋ, portrait sol bi naa le. Nte faŋo be special portrait le commission la immediately for His Excellency the party leader and Secretary General. I lafita i ye portrait le daa party leader ye. Maybe within the next 1 month, ŋa naa wo presentation o fanaŋ ke jaŋ. Bari ŋa a loŋ ne janniŋ m be futa la woto, i buloo be faa la le. M maŋ a fo n na kiliyaanoolu ye naa, i ɲina n na paati la. Bari Alhaji Ousainou ye meŋ fo, art is powerful. Hadamadiŋo la hakkiloo lem. Feŋ maŋ kummaayaa wo ti. I remember kabiriŋ presidential election bota a la, fondinkewo naata a ye portrait ke Alhaji Ousainou ye. But there was a message in the portrait. Because a ye a sindi Mansa siiraŋo le kaŋ, a ye Mansa naafoo duŋ a ye. Bii m be wo tiloo le kaŋ, karte fayoo le keta, Ousainou Darboe le Adama Barrow gaɲe, karte kese wuli seyi niŋ peŋ. A ye a gaɲe, Ousainou le mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna, niŋ m be a fo kaŋ ali ye, n na politikoo m buka caataanoo ke jee, wallahi. Kibaaroo meŋ be m bulu bii, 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 hani a talantewo, niŋ ŋa a fo doroŋ bankoo be mala la. I ka kibaaroo dii n na, less than 10% n ka wo dammaa le use jee. December 5, nte le ko moolu be ɲiŋ ne kooma. Nte le ko ɲiŋ ne la moolu siyaata. Nte le ko moolu lafita ɲiŋ ne la. N ko ɲiŋ ne ko Gambia karte fayilaa le, karte fo ɲiŋ ne. Bii muŋ ne be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ? Excuse me, Your Excellency. Muŋ ne be keeriŋ, ali a fo n ye. Gambiyankoolu ye kartewo dii jumaalu la? Ali oppositionolu doolu be i taa bondi jee. Adama Barrow la karte kesoo ka taa teleŋ. Wo doolu mu ɲankumeeriŋo, ate le mu muusi ti. Ousainou Darboe UDP, wo mu jatariŋolu, ɲiŋ ne jata baa ti, jumaalu la karte kesoo siyaata? Innama yatadhakkaru ulul albab. Alkuraanoo ko niŋ a be diyaamu la, a ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Bari hani hakkilimaalu mennu be NPP, diyaamuta ali de. Kendiŋo ko ali ka NPP, ali ka a fo n gaɲeeta, n gaɲeeta. A ko ali doolu ko n janeeta, n taata daa UDP ŋolu i ka a fo ali ye fonsaa je, ali ye fonsaa je. N na jatabaa, n teeri, n kanunte, Omar Dramé. Fooɲi, ŋa i la safeeroo je le Facebook. Ŋa a je le moolu naata i ko i la account hack le, ite Omar Dramé mu foroo le ti. Yusupha Caam la Omar Dramé, m be ite le la. I ko i maŋ i la account hack, i ye meŋ safee jee, ite le ye a safee jee. I ko daal saayiŋ i pareeta le taa la, a si ke noo i ye finti NPP. Wo kuwo ye n seewoo baake, m be a fo la i ye ko i kunta UDP kunuŋ ɲaameŋ, bii fanaŋ i kunta wo le to. Moo wo moo lafita naa la UDP, kuu wo kuu laɲinita i bulu, ntolu ɲinata wo la le. Moolu ye kiilaa la saayiboolu faa le, i ye kiilaa baadiŋolu faa, i naata misilimeyaa to, i keta saayibe keebaalu ti jee. Hani bii too be fo la. Ntolu maŋ personal problem soto with anybody. Ntolu maŋ konnanteyaa soto moo kamma. Ntolu ko le bankoo ye kana. Naata Alhaji Ousainou, a ka a bee joo la Gambia diŋo bee to, moo wo moo ye meŋ ke a la. Kono bii a la office kono ŋa a miira moo te tu la jaŋ aniŋ Fatou Ɲaŋ koolaa. Kaatu hani Fatou Ɲaŋ doolu bi jee a ka a tooɲee le, niŋ interview laa doolu naata, Fatou Ɲaŋ ka a fo le hani i te interview ke la. Woto Mr. Saidykhan, m be i tentu la, m be i jayi la. Thank you very much. May God bless your work. N na Brufut Ghana Town. I ye a loŋ campaign manager le mu n ti, nte be political season o le to, n ko m be diyaamoo baŋ na, n hakkiloo ye kuu doo maa. Meŋ ye n niŋ ali sindi ɲoo ma, wo be Russia le. Woto, the Saints Fadera, Ismaila Fadera, i be daa wo daa, i ye a loŋ i be jaakandiŋ bii, i be complain la, i ko sooma maŋ ke saloo ti, I don't care. Saayiŋ n lafita meŋ na, UDP students olu be daa wo daa, fo i be Morocco le, fo i be Algeria le, fo i be Russia le, ali campaign o ke for the mayoral. Ɲiŋ kafoo meŋ naata jaŋ bii, UDP dindiŋo leŋ, a be karaŋo la banta la, wo le niŋ ɲiŋ siiɲoo la. So ka a fo ko i maŋ tara jaŋ, wo maŋ a tinna i maŋ campaign o ke. Aduŋ ɲiŋ faamutoo, Alhaji Musa Ousainou Meta fo la, a kummaayaata le. Doo le walanteerita m bulu, fo ɲiŋ musoolu ye i la faayaa buusi a bulu, i ye a la kodoo seyindi a ma. Na i ye a loŋ doolu bi jee, niŋ kuwolu be siyaariŋ, moolu ka a fo i be kuwolu doolu dooyandi la, i maŋ ke kundiŋ ti de. Ɲiŋ karte fayoo, moo ye nte kumandi, naakulaŋ. Komma. A ko n ye ko taa i la diŋolu la forum o to. A fo i ye ɲiŋ ne ite la candidate. Kaatu ɲiŋ misinformation and disinformation meŋ be keeriŋ. Ite ko i ka taa loo independent, i ka UDP la kulooroo taa, wo mu independent siifaa le ti. Woto UDP nkoolu, Honorable Lamin Mass lem baŋ, fo Almaami Taal lem baŋ, fo jumaa lem baŋ, moo wo moo ye kafoo le soto meŋ ye i muta Fati. UDP executive bee le wo ti, UDP moo ɲaalamaa bee le wo ti. Ali ŋa finti n na kafoolu kaŋ, ŋa a lankenema i ye jumaa le n na londi moolu ti, kaatu Barrow be desperate-riŋ ne de. Moo wo moo ye kafoo soto meŋ mu i faa ti, a fo i ye jumaa leŋ Alhaji Ousainou Darboe la londi moo ti, wo le UDP la londi moo ti. Wo le jarita moo ye karitewo fayi a ye. Kaatu hani Yana Darboe niŋ a loota independent bii, nte te karitewo fayi a ye, Lamin Janneh te karitewo fayi la a ye. Alhaji Ousainou ye meŋ tomboŋ doroŋ, wo le moolu ti, ɲanta karitewo fayi la mennu ye, woto UDP faa kafoo, Honorable Amadou Sanneh, Mister Finance Minister. I fanaŋ ye i bambaŋ de, i fanaŋ diŋolu siyaata Gambia kono. Woto m be n faamaa fanaŋ kumandi la, m maŋ a loŋ fo a be mini too le ke la baŋ. A ye taa ɲaani Aja Binta Sato de Bakadaji. Ka taa fo Sonkundaaɲolu, wolu bee mu a diŋolu le ti, a fanaŋ ye futa i ma. Aniŋ flago ye taa, kaatu ɲiŋ, nte soŋ na moo ye n na moolu neenee. Ka a fo ko i mu independent le, i ka taa yeloo taa, i ka a ke i la kola ti. Hani nte soŋ na wo la. Woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ala baraka. Your Excellency, thank you for your time. N na joŋ musoo nak Aja Binta Batabali Jaabi, Sabali Mabali Daabo Tunkara mun. Lépp ninki nanka bari njëriñ. Ate la kuu maŋ koleyaa. Doomi Alhaji Ousainou Darboe. Ak jëkkëri Alhaji Tunkara. Council of Elders. Ak jabari Alhaji Tunkara. Council of Elders. M be Don Simon le sanna aniŋ ice cream, meŋ ka tara siyendiŋo kono. Kamara Bah, thank you very much. I know you are very eager to go where you want to go to, but we were there before you. But good luck and safe journey. And regards to your entire team, Adama and crew. Ŋa ali baa la saliboo tara Aja Binta ye. Ala baraka.